Patumi Jakhong niphai 24 arni, arni kangsam porphai 4 apor malom, Borlangpher ahavar ariso atum chingrumsi pherangke amei along pen airport kebiji pu amen pen hadak ahoi along kedo arat atum aphan kelang plot pen Karbi Anglong Autonomous Council kethe kiding atum aning hang aling keklemji pu abangke chedondun thekthe pusi ningje. Borlangpher arat atum chingthur nangji pu kopu-an ne kachepaduk pen Karbi Anglong Autonomous Council atum setame isi pen isi nangpilo. Lapen non airport setame nelitum ahavar along nangkepale abangke nelitum kadokave ta ning aronglo. Bonta labangso airport nangkebiji pu amen pen phisar phusar a-ove pen kedo barim atum aphan kelang kepangkre ponve abangke chedondun thekthe. Athe kedamtang ningkan 1960 aningkan ahut Karbi Anglong District pen Hojai District adui ahoi kebidam ahut ke ladak ahoi along kedo arat atum thurtaksi pillar setame sokdunlo. Lasonsi non ove kimi atum an setame ahut pen ahut adui ahoi kelang chari setame padodam bomlo. Bontame lapu-an chepadukdet pen aphi non airport nangkepiji along ladak arat atum aphan kelang kepangkre asonsi do. Lasi lason pulo tangte chekroidun thekthe pusi ningje. Methang ahoi abangke ingbo-be nai mate methang aboundary abangke chepambo-be nai pu ajoine itum kaiketa cherok tok si do. Bonsitame lapu-an chepadukdet aphi tame non airport kebi pu along abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen thangnat labangso arat atum aphan keparju pon mate kepangkre ave asonsi itum thekdunlo. Itum aphan lapuson nangkebi pulo tangte itum nangkroi thekthe pusi itum jongdam-i. Borlangpher along airport nangkebiji along ke konane krongphli atovar along ason, ONGC along ason, lapen Assam Mala scheme atovar along ason ke lamki nangchepaduri pusi hadak ariso atum ningje. Lapen local MAC Johnny Timung setame nangchelangdun nangji pusi ningje. Lapen ladak arat aphan nanglang plot pen Karbi Anglong Autonomous Council atum aning hang aling nangklemji pu abangke chekroidun thekthe pusi ningje ponthu. Delhi pen, Guwahati pen Airport Authority atum kevang ladak nangkasurvey, drone kepangjardam, location kelangdam, habit haram ketetdam, ladak local arat atum hokta is irus ose habit kedodun, alangtha ketondun kelangdun kecho kejun kadokave council pen sekai si portion apalele, netum dak rong asor si kachirung sa nangtum aphan ke-i adim paleng sari netum isi kipon, lahai lo netum kedam, drone pangjardam, la kecho netum habit haram si kecho kejun angtong dolo, lapen ke lahai lo netum drone pangjardam pulo lang location ke-endam. Lasi non la-an netum local atum cherapdun-et aphi setame council pen pini dak ladak local arat atum aphan nanglang plotji pu abangke lake four lane along ason, ONGC along ason, lapen ke non lapu Assam Mala Company along ason ke dak airport along abangke lamki nangchepaduri, Borlangpher along abangke. Borlangpher along lamki nangchepaduri, council atum ta non netum local MAC setame nangli ta kecho tangtar abangke chokchelo, lahai a-problem along abangke nanglitum ta nangchelang nang. Karbi 10,334 square kilometer alongle hemphu ke KAAC henlo pusi kaiketa nangtum ningjeklo. Tangte kopi pusi dak Borlangpher havar along phusar phisar pen aphrang pen kachoboche 8,000 bighas alongle alangtum badu aphanta karju kahor avepin pen koson alangtum allotment kipidetlo. Lalo lasi pamohet netum la neli RVRA netum jirpo atum ningjelo. Bangso kejong alamthe along jongsi prapjin pen mate nini nithom angbong pen jongsi Langset Borlangpher kethe keding mate ladak riso ejang aphan jongsi KAAC atum jongsi kachingvai nanghanghe pulote pini ke nelitum youth si chingrum chotlang. Mo ajir keding ke nelitum jongsi netum ka-demand ateng jongsi alangtum nangpachun pipe pulote netum Langset Borlangpher arat thurpak si netum chesong pon nangkok pusi. News report, Karbi Anglong Live.